Pettoni atitta di meloki medde. Nasaba tanya deceng lo ripigau e. Pettoni, Daeng. Nasaba de welo buranewe pubene ka narekko tengnga idi, Daeng. Mesiri ka. Makkeda matu te, sai perekangi. Maka cedde bawang. Nennia keluargae pasti macai ko nissengi kuterimai. Cocok iya tu Petta Sulla. De metto no diterimai. Ba Petta Sulla. Termasuk iya mesiri tu. Masa cedde balu na penrekangi na tima. Madi tu tau nero burane? Iya, Puang. Magerta, Puang. Cocok-cocok taunna, Puang. Ya wih, gana wasu. Pasti beddu. Tegaro na beddu sapse. Na maelo ni ta tengngasso na depi gaga. Na biasanna iya ko massui de ni ta laona. Denre nasanga lao bolana sibawanna. Mulai kapang urusanna sibawanna, de pernah selesai sapse. Addampengengnga kasi sapuseng. Sebenarna beddu sibawa Patimo medde'i loi massawari kampong. Eh, sapuseng maki. Eh, de sapuseng. Hei, ampura beddu. Tega mutaro anakku i Fatima? Eh, sapuseng. Itu kapang masalah ri bola. Magi nappa engka goreka? Katu saya tasu, tasu, tasu. Ya, katu saya tasu. Oke, menre puang. Awah, kuno mai. Padapa, wah, de kasi wisseng, lo tega ro paham. De mettoha anakmu nalariangngi anakku. Degaga lalo, Puang. Anureku lariang anakta. Nasaba anureku tokko mase-ase mi kasina. Jaji degaga lalo nalariang anakta. De mettoha. Keluarga mitai. I Beddu, nale medde Fatima. Tadampa Puang sibawa anakku. Denre ele'na, lo nasengang bolana sibawanna. Engka baranna elo natirang, iyaro nasengang. De nakkada maelo natiwi medde i Fatima. Ah, corita iyatu. De mettoha. Mupakasirika gara-gara anakmu. De mettoha. Mupakasirika gara-gara anakmu. Udah suara peringkali. Sama dekat mau piwakku. Awe, magi na sampai mappanya, Bang? Mapi selalu. Tapada teng pada rampe nyawata. Aja tapada maccacai maneng. Tapi pada makkeda maneng itu. Wedding mo dibicara madeceng, de nappakko carana pada tio sipallai. Tabe pada idi maneng, tadampengekka maraja. De upangajariki nasaba tomatoa manenni. Dissenni tu anu gau madecengnge nennia gau anu masalae. Wedding mo tu kapang ritelusuri madeceng. Pada makkutanaki, menreki bolang to melo rakkutanai. Nako naissengngi namagello adatta, pasti tu napodakki rekko manaisseng. Tongeng tasengnge, Pak. De mettoa. Anuremu liwa metto jampena. Tabe padidi maneng. Aga memeng masalata nalokaki mappangewang na pada tomatoni. Magaro jana dita. Matikkeki, Arto sijagruki pappada ana'e, gara-gara mero tu makkantoro polisi. De, Pak RT. Ana'na Beddu nalariangngi anakku. Maga memengngi, Puang, sehingga engka nalariang anakta. Anu, Pak RT. Wettunna lokku massuro de utangkei. Nasaba de ulle mola parellokku. Aga matu naseng keluargae sibawa to ri kampongnge, ko cedde bali penrekang anakku. Natora kitaika ko ri kampongnge. Makkoro, Pak RT. Mappakkoro pale masalahna. Pakkuni pale. Pada mabbicarani madeceng, aja gaga nengka emosi ri pallaungetta nasaba deceng rioloi. Tette de welo. Apalagi anakku dilariangi ko Beddu, pasti sikongkolo sibawa keluargana. Tabe, Pak, meloka makkutana. Tongeng nasengngi Petta? De, Pak. De gaga kasi'na, iya koro makkoro anakku I Beddu nalariangi Fatimah. De gaga laleng, Puang. Utanggungi anakku. Aga apa? Iya to kasiasika, apalagi pura toni risapu, Pak. Iyana kapang waseng. Narekko loki makessing ri Puang, nekkia lebbi riolo pi ko menre. Tapadecengi bangka di pau. Curiga ku iko. Eh, anakmu nalariangi Fatimah. Manyero, Pak. Tabe, Pak, kong ke dipau. Aja kamena lisuki, tadde tu sirita, Pak. Tabe, aja tapada mapella. Wedding muri sappa solusina madeceng, na de toto macai. Narimakkuannanaro, taddampeng maka maraja, engkaka kumenye, meloka pada meci manekki antara idi, Pak, sibawa idi, Puang. Tabe, Pak, narekko memeng de taissengngi lao tegai iya lapong anak. Tapada mabbicarani madeceng wettunna degaga lapong anak. Awe, pale maloppo hatta masalah. Yakko de upotengengngi, depa naselesai masalah. Magani? Tabe, Pak. Sebenarna engka lo pau, tapi engka syara'na. Iye, agana? Tabe, Pak, pada leta Petta. Perlu misseng titik masalah yang sebenarna. Magani, Puang? Eloki atau na? Bapak, uwangkalingaki. Tabe, Pak, Petta, Sapuseng. Sebenarna wettu risapu iyaro wettue, wenninna nalokka di dare'e, kebetulan engkaka mengampi. Makkedai, lo naseng nasilongangngi Fatimah medde. Tapi Beddu de nelo, nasaba tabe sirina naseng ambo'na sibawa keluarga yakko makkuro rijama. Nekkia lo diagai, yakko de usilongangngi medde, mangatta nasolangi alena. Tabe, Puang, sebenarna Beddu de nelo silongangngi. Nasaba nakitorangi nasolangi alena. Kada to biasa Beddu ero, Puang. Nasilongangngi medde Fatimah, barakka mai wedding taro wedding kiratta. Jadi magani? Iye, tadampenga. Nasaba uaseng Beddu lariangi Fatimah. Ade bre nakkero. Taddampenganga, Puang, de uporiolo, nasaba engkaki di bolae, tiba-tiba lasukki macai. Iye. Jadi pada makessing manenni kapang, natabicarani madeceng, barekkuammengngi diselesai masalata. Nennia tarotona ya massimang, nasaba engka mopa tugasku melo kuselesaikan. Tabe, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tegani pale Beddu sibawa anakku Fatimah? Ye, de wissengngi, Puang, nasaba de napidangnga lo kategai. Tongeng mo masengnge. Ajakkammo mubelle-belle matoka. Bara de gaga misseng onronna. Tongeng kasi, Puang, toka mase-mase ma. Masa loska belle-belleki, na belle rijama, anu jami bacappa'na. Sapseng maki tu. Coba saya hubungi di HP. Iya, tadi saya Sapseng. Iya. De' nakkipsa-psai. Tapi Puang, pada idi se telpon Puang, jaka menaka mo ana'ta Fatimah. Oh iya, tajenni. Oh iya, Puang. De' to naaktif. Jaji, agana solusinna? Pakkue bawanni. Passenni jolo iya lo kesappai. Parellu bawa utiwi fotona. Bara magatti uruntu. Tabe Puang. Kasika talakka jolo nomorota, Pak. Napakiriangngi di WA-ta fotona. Iya, manessa fotona mukiri di. Iya, iya, Pak. Tabe, Pak. Iya. Tennia tu makkeda lo na terima ana'ta. De'ga laleng lo terima. Iya. Tasula. Katu talisu. Katu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Deng Malik lempang, nalorong hatta dia tama. Kene bolae melo rituppui, aye bolana di iyaro waseng sibawakku. Ini melo monro sementara. Oh iya. Padahal salah. Iya. Tapi tetap aku bilang, kenapa nama aku boleh? Hai, ini pulena. Itu kenapa siruntuki? Tagala tau. Iye, Baceng. Itu metode ini kita siruntu. Oh iya, baru biasa engka acara di kampung itu siruntu. Iye, Ceng. Ngello ke pakongki di laleng tama. Iye, Ba. Iye, di laleng tama. Katu, Ndi. Di laleng tama. Kiki lalu tuh dah. Oh, iya. Tabe, Ceng, manappanna ri Limbang, nah, engka tetta ero massibawa. Wah, iya, sedih itu, Ceng. Kakakku mai bolata. Melo ka waseng monro cinampe, ko dimmui. Iye, de' namagaga, Ceng. Apalagi wang mappadarane ni. Namaloki monro mattau-tau ke de' namagaga. Nekia, loka makkutana, Ceng. Aga saba'na? Nekia, iga iyero silo na makessing hatta? Anu, Ceng. Engka ka mattuppu ri bolata, nasaba engka seddi masalah. Pole ka de wenni di bolana i Fatima, nekia de natangke ka tomatoanna. Nasaba matanre ladde hatta natangengnga. Na iya kasi de ulle molai. Namelo disappara purane laingnge selain iya. Na iyaro Fatima, de naelo ko tania iya. Na iya upuji to kasi. Jaji iyanaro nasabari, sidi ka pole ri bolae, iyanaro kakak konye, Ceng. Oh, iya. Baceng ko mappakkaro masalah. Namo tu iya engka di posisitta. Nulle makkaro tau jama, apalagi mattongeng-tongengki. Tapi ceddi ba masalahna. Ipa penre e, liwa ladde e gena tanaki. Nenniya dena najaji. Sabraki seng. Ko de aga ko sikometer bayu le penrekang. Nero ceng. Tenna podo narubai pikiranna tomatoanna. Nasaba engka ka ri bolata ceng. Melo ka bawa madeceng. Nennia wedding makessing pikiranna alena. Tanya to anu sala melo dijama. Missonni tu ceng. Eko putus cinta ki. Nennia bottingi. Tennia iya nera botting. Gara-gara di pappenre'na bawang. Namua e situru puso ki ceng. Eko sikometer bada alena langi puange. Lo diaga ceng. Sebab peddi polena. Enaro biasa pa mappikkiri ponco ki. Rejing kakakku mai ceng. Baceng, tonga diasengnge. Iye ceng. Nekiya dipalisu pe meri puange. Narekko jodo engka mato tu matu lalenna. Iye ceng. Bah. Iga pale asenna calon ipaku? Iye, Ipati masenna. Oh, iye. Wedding mua manre ki cinanna. Bah, wedding. Iye, maki seng. Ceng. Anu makkeda Ipati ma, wedding tigere monro Cina. Iye, mana ciceng? Nah, makko metoni ro padidi metto lao situlung-tulung. Iga na pale ko tolo tinyi padidi. Nekiya taddampengengnga maraja. Nasaba keri rampulai liwa ega kekuranganna. Iye, dena gaga. Nasaba cennya iyaro rita. Nakiya akessingenna punna bola. Iyanaro liwa makessing. Nasabari meloki ritu madeceng. Iye, Ba, insyaallah. Ko makkitu, tabe idi wantaraki lo ke kamarae. Iye, terima kasih banyak. Iye, de peno, de mendapi wettunna. Jadi ya, de kenapa lu leo? Idi matu dua ki di jolona televisi e. Nasaba de peno diki sionrong Ipati ma. De peno lagi wettunna. Engka matu tu matu wettu. Wantaraki le dolo Ipati. Ambo, meddeka. Napuro de tu de magaga. Unonaktifka HP ku sementara. Peddi betul. Temate-mate miki bawang. Namo deceng diolo ega pakasi paccobana. Peddi betul kasi betul mate-mate ki. Namo deceng dioloi ega pa paccobana. Kasi'na Ipati. Engkaki pona masalah gara-gara tomatoana de natangke. Taddampengengnga Daeng, nasaba iya engkaki makkoe. Daeng, kupojiki marilaleng, namo mapeddi atuo-tuongengnge. Assaleng idi wera sipakainra-inra, sipamase-mase, dena magaga. Ambo, kenapa do de magaga? Tembo petengen di munriku. Iya. Denre aga ripau? Taddampengekka, Ndi. Siapa tersinggungi nasaba sempa urampe tomatoatta. De' magaga, Daeng, nasaba ellokku makkoe. Tennapodo puakku narubai pikiranna, bara weddikki siala, Daeng. Iya, Ndi. Tennapodo daripada rambokku sibawa amureku, narekko nissengngi makkoe, Ndi. Iya, Daeng. Tennapodo de' tu nulle hubungika keluargae, nasaba unonaktifkan toi HP-ku. Iya, Ndi. Iya, makkutoro. Tamani pa istirahat. Iya, Daeng. Tapi, Daeng. Kenapa pa ya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Meloka makkutana, Ndi. Iya, Pak. Ndi, de' nengka ditai makkunrai di foto ya? Au, enrasini Fatima. Ih, silo baddu. Bisa paita. De' nengka. Nennia idi di. Oh, apa kuendi? Iya makkunrai di foto e. Ke purane massuroi. Na de' ditangke pole tomatoanna. Iya makkunrai e. Memi iya. Iya murene ro makkunrai e. Terima kasih banyak nih. Siapa tahu nene di atau di sebelah iya di makkunrai e. Tuh buku bawa nih nomor denre di foto di. Iya, se. Patana dong. Oke lah. Iya. Lah jadi di. Kau anu, ini untuk tidak begitu. Terima kasih banyak ya. Maaf, Dek, saya mau numpang nanya, pernah kita lihat ini orang? Ya, tidak, tidak pernah melihat foto ini. Oh, nggak pernah, di? Iya. Oh, iya, iya, iya. Makasih, Pak, ya, di? Iya. Lo sappai Fatima. Lele naseng makkulili ri kampong, lele tau sappai lettu makkukkue. Matekko toni seddi laleku pole mattulili. Arawe toni tana e. Ah, ko mappakkoro lebbi na jolo lisu istirahat. Arawe toni, baja pisi ku de colang sampai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ceng, Ceng. Kedenre sappaki. Igaro, Ceng? Maloppo tonna. Ye wessa, masa maretto tappana. Na, nakkutanaki ta silong I Fatima. Iya, Deng. Makkeda seddi denre wangkalinga, alena gare amurena I Fatima. Iya, Deng. Aga ro melo ripokka? Anu, Di, engka denre makkutana ri Andi, iyapo nakkutanang, idi apo sipaduang. Nengkalinga tu kareba, malasa gare puatta. Jaji aga pi naseng? Iya toro bawang wangkalinga. Nekia nasuro tokka hubungi ko engka uruntuki. Ye, namu malasai puakku, tetto jauh dari. Assaleng de naterima sibawa idi de. Iyaro biasa pakkulleta untuk sialaki. Tapi pokokna de welo lisu, Deng. Kecuali dena melo mita katuo. Ya tepake tu. Arengngerangi di puangnge. Iya, Deng. Nasaba mettonya tingku untuk idi, Deng. Tennia warang parang tau ita. Iya. Yako makitu mutama ka yolo. Jadi magani pale ni, Ceng? Aku yolo. Aku dolo tenang-tenang. Mengkalinga, tapi tongka kareba madeceng. Iya, Ceng. Tanna podo. Magani pettengngeru. Diruntu'ni anureta. De'pa Patusulla. Ucuppungi kampongnge naseriweng kampong. Na de'pa taha uruntu'i. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini nak. Iya, iya, Puang. Ki metta ma? Iya. Ki tudang. Ko ki mettu dang? Iya, Puang. Tabe, Puang, engka moi. Iya, nak, de'ga. Oh, I Fatima. Iya, Puang. De' gaga na. Aga ro na? Anu, Puang. Melo kasi dimera sisseng, nasaba tomatoakku de' napaja suro sappa calo pendamping. Iya wega nawelori. Lo memengnga pasialangi i Fatima. Apalagi to sugi. Nalani magaretta, magello topa jamanna. De' napada Beddu paddare-dare'mi bawang. Tapi de'pi gaga i Fatima diruntu. Tabe Puang, magiki Puang? Iye, de' tu, Nak. Anu, Nak, engka pi na Fatima napuang makkeda kalau lo geretta sappa. Narekko engkani ma di bola, upuanni tu, Nak. Iye Puang ba, nasaba de' tu gaga, pas nappa yolo lisu. Iye, Nak. Na de' tono gaga tanre-anre, ae. Iye, meloni hatta lisu tu, e. Iye Puang, de' magaga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tennapodo magatti diruntu anak Fatima. Reno dingu pasialai. Assalamualaikum. Tega punna di bola di nassu. Assalamualaikum. Salam. Iya na, iya. Iya na, iya. Tabe na, engka mettata. Melo kami siruntu. Ye, taddampengengnga Puang, malasa ettaku. Oh, iye na. Kesina, malasa aga ettata? Iye Puang, iya de' tu issengi. Oh, iye na, ko makkutu melo kape tama mita. Iye Puang, tamani laleng. Oh, iye na. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Koki me Pak Ustaz, e? Iya, iya. Oh, ini Pak Ustaz. Oh, iya. Wah, malasa aga ki itu. Iya, Pak Ustaz. Wah, sabar aja. Iya. Pantasan anu kitu-kitu dari lego-legota, Puang. Pa biasanna, Puang, ko pura serata, kita tudang di lego-legota. Aga mena sebari, Puang, na malasa ki. Maddampe-dampe, Pak Ustaz. Petta Sulla malasai simata nawa-nawai ana'na i Fatima. Nasaba engkani duampuleng medde pole ri bolae. Na iyanaro nammulai malasai. Na lettu makkokkoe de'pa tagaga karebanna ana' i Fatima. Oh, iye, Puang, makkutana magi medde i Fatima? Anu, Pak Ustaz. Kebetulan engka pura massurai na Fatima. Na kebetulan iyaro do massurai urane napujie. Ri wettu laona ri bolae massuroi, de ritangke'i pole ettana i Tima. Nasaba cedde bawang lo napenrekangngi. Na iyanaro namulangi medde i Fatima ri bolae. Degaga napoji burane, sangadinna iya tommi ro urane. Iye, Pak Ustaz. Nasaba cedde lalo bawang nulle pakangka di pappenre'na. Masirika yako cedde bawang. Apalagi iya keluarga terpandang ko ri kampong, Pak Ustaz. Oh iye, Puang. Tadampeng amara, Puang. Memang kado pengajari, Puang. Nekia Engka tadanna tomatoa makkeda, iyako deceng menre ri bolae, apalagi engka melo massuro anak Fatimah. Iyako deceng, Puang, namo cedde, assaleng magello mi paccappurenna. Tabe, Pak Ustaz. De welo, apalagi to kasi-asi. Iye, Pak Ustaz. Deni sikenna anu reku. Masa to sugi na to kasi-asi? Dega laleng. Tabe, Puang, taddampeng ka maraja. Nasaba engka tadanna agamata makkeda, narekko engka urane menre bolata, apalagi meloi madduta, madduta anakta, nekia agamana riita, apalagi uraneta mattongeng-tongengi. Jaji, idina bawang mitai. Nasaba kan deceng. Jaji, iyako deceng, insyaallah deceng to polena. Aja na dipikkiriki ada to saliwengnge. Cedde kan na mega cappu metoi. Jaji, disappa barakka'na. Iya. Iya, Pak Ustaz. Iye, Puang. Iyanaro aja na tangkeling ada to saliweng. Asal madeceng ati kata, melo mitai anakta deceng. Sidecengeng lino ahera, tattarima. Tabe, Puang, iyako emosi bawa ditulusi, dega deceng napapole. Nasaba itu emosi de paccappureng ka maja. Pasti ga deceng napapole. Cocok nasengnge Pak Ustaz tana tima. Iye, Pattangaru. Sala loppo memeng nasaba eloku pa. Gara-gara iyanaro egois laddeka namedde anakku. Taddampeng ka, Pak Ustaz. Cocok ladde tasengnge. Oh iye, Puang. Alhamdulillah. Jaji magani, Pak Ustaz? Na de wissengngi lokka tegani anakku. Oh iye, Puang, pakko bawanni, Puang. Lokka bawanni tapissengngi tomatoanna urane. Nasabari engkana duakki sappai anakta, Puang. Tabe, Puang, taddampeng amara, iga sengngi urane, Puang? Beddu, Pak Ustaz. Iye, Puang. Yakko mappakketui, iyapa lokkai ri bolana tomatoanna I Beddu. Pissengiwi, yakko iyarodo biasae natangke'ni. Puda toni tomatoanna makkeda, yakko diruntu'ni lapong anana, tapuanni makkeda, ettata nasuruni lisu. Narestuini sibawa Beddu. Tabe, Puang, cocokni, yakko makkitu, massimana pale. Pale to aga masalah, idi nasihato, tapadecengi, magello tu yakko anu deceng dipigau. Iya, Pak Ustaz. Iya, Pak Ustaz. Massimana tadi? Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pengaruh satu saya. Kalau nanti. Wah, itu tuh kayak satu. Apa pengaruh siapa saya? Wah, dia itu kamu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa, Pak? Jangan gini, kue apa? Tabe, engka ka ko menye. Engka pappasenna yattana i Fatima. Iya, Pak. Iyaro diolo e wettu talao massuro, nasitujuni yattana i Tima. Iya, iya. Tapi engka seddi sarana. Agaro? I Fatima engkai lisu madeceng. Tongeng tasengnge, Puang? Tongeng, Pak. Iyanaro ulokka ko iyede, naweddingngi to pada risappa. Iya, Puang. Nasaba iyattana i Fatima malasai. Narekko engkai pale lisu Fatima, nawedding toi pajalasana iyattana. Alhamdulillah, madeceng iya ko makkutu, Puang. Cocok ni ko apa ketuppang. Campe lokka disappai. Bara weddingngi lisu gatti maddeceng. Eh, malasa pale petta, Puang. Tennapodo tu kasi'na paja magatti, malasa, Puang. Iye, Pak. Amin. Tarona pale jolo massimang. Nasaba lokka kalo kesappai. Tabe, Puang. Magako sepado sisaki lo kesappai. Cocok ya tu, Pak. Iye, Puang, katu. Lokka kapale dolo sapeseng. Iye, aku tutu muki. Tabe, Puang. Aku tutu muki sapeseng. Liwa udanni ku narekko siruntuki batu. Pedangi iya aku bawang sidengerang. Iya, sapeseng, Bah. Katu, Puang. Iye, Pak. Massimang apa deh? Iya, massimang ini, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini nih play mola motor ini. Oh iya, Bapak. Tapi kok. Taelo dua moi magatti diruntu, Pak. Iya, Pak, tennapodo tu. Tennapodo magatti naruntu anak beddu sibawa Pati. Sikapale pakki jolo, rupa sabala cita-cita e. Oh, iya. Bah, makasih. Koni pale koro de lepang acino. Kebetulan masih gini tuh. Iya, Puang. De' bisa diissengi, Pak, tega tu lo sappai. Iya, iyaro, Pak. Bisa tega lo sappa. Pagi bisa, anu, musim. Nah, terus sappa sih. Masalahna, keni siaga minggu mattulu di kampong na de' pega diruntu. Nah, aja, Pak. Sedih, no. Parellu tu si engka celingaku. Aga napa, Pak? Sama to engka penting. Masih sekase lo kecelike. Sesuatu kalau disapa ya, Puang. Bener, Pak. Nah, diterima toni erodo dioloe. Nah, tana e, betina makessing toni erodo purae na nangoloi keluarga. Itu sebenarnya itu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ko de' usala, ki sedding runtu, Di. Iya. Ki sedding. Iya, Pak. Iya, metto biasa diruntu di laleng. Oh. Nappa engka tu dipitaka foto. Makkedai, kalau disappae. Nah, sebenarnya iyaro do wettu, Pak. Wissengngi kedde temon iyaro dua e. Jadi bisa iyaro tauwe? Iye, wisseng. Wisseng. Anco iyaro do disappa dua tauwe. Kami di bola taro. Oh. Ko pake tundi antarana pale lao ri bolata. Bapetta. Iye. Nah, kebetulan ketua angkalinga keda iyaro nana e, ketua matuanna. Pak, cocok ni di restu metoni. Saba iyaro nasi pada lo pasialeng. Malsa toni tala, Pak. Iye, Pak. Iye. Lebih, Pak. Matu pole talokkani di bola. Matu, Puang. Oh iya. Talokkani apa? Acceni ri munri. Iya. Tacceri nasu e padi munri. Iya, Di. Deng, tadi usala amure, usibawa amureta. Ega, eh? Oh, Bandi, tabane gatti laleng, iya apa moloi? Tapi Deng, magi ko diruntu masalah. Kamane yolo, Ndi, aga ke matu terjadi, aja tasu gede woli. Ceng, Ceng. Sappaki? Iya, Pak. Amureku solo amurena Fatima. Iya, amureta, kenapa gitu? Wi Nure, muddani ambota, nasaba metta ladde ni de lisu. Meddeki didappa pau. Iya, amure lo diagai. Gala laleng iso mola. Iya, Nure. Terima kasih banyak. Nasaba ya, dijagai anure. Iya, Puang. Namanya wakul lo, Puang. Selamat mui Pak Ati. Cocok ladde, iya tu. Iyaro pilena Fatima. Ina salah. Dengani pale iyaro i Fatima. Deng gede ladde, Puang. Topirang ngaseng. Tima, atuki yolo di, onerki siruntu amureta. Iya, Deng. Nasaba engkaki makkue gara-gara egois ettata. Nekkia salama meddeki nalelei malasa ettata. Nekkia salama pura engka Pak Ustaz ri bolae, tappa sadari. Nennia iya isseng toni masalaena. Mangga, Puang? Iye, tongeng, Nak. Rasa mureta petengnga. Iye, Nak. Malaha ettata nasuroka lokka sappaki. Nasaba narestuini sibawa Beddu. Lisuni, Nak, sibawa Beddu. Langsung toni siruntu sibawa ettata. Sibawaki, Nak, Beddu. Iye, Puang. Lisuni pale, Ndi. Rewana pale yolo, Ceng. Sibawa Fatima. Apa lo toka siruntu ettana Fatima? Iya, Ceng. Aga tutuki di laleng. Iya, Ceng. Terima kasih banyak sebab loki pa di bola, Kak, di bolata. Iya. Makko memang ni ro. Iya, kan lo situlu-tulu kutinyi padidi. Iya, Ceng. Terima. Tama di mana, Kak? Iya, Dek. Masuk ke dulu, Pak Puri. Iya, iya, iya. Terima kasih banyak. Nasaba loki padibolai Lettu sibawa I Fatima. Iya, Puang, sama-sama. Matu, Puang. Oke, sudah. Masih mana, Pak, Dedi? Iya, Puang. Masih mana, Londi? Masih mana? Kasih, Di. Iya. Bagaimana apa ya? Iya, Ceng. Waalaikumsalam. Teki mai. Iye, aga tentu maneng moki di lalengnge. Assalamualaikum, Halimah. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. De', manappa lisu, De', liwa' uddelikku. Tawalasa nataro nasaba meddeki, De'. Tengani palettang, Di. Keddi laleng, De'. Puang. Puang. Assalamualaikum. Taddampengengnga, Puang, nasaba meddeka, Puang. Amina. Sana risappaki, Nak, nasaba sinawa-nawaiki. Taddampengengnga, Puang, nasaba meddeka, Puang. Ba, sala iyaro pigau'e. Nakia de' ulle attu akko tania alena wera siala, Puang. Iya, Nak. Taddampengengnga. Iya sala, nasaba upaksakangngi eloku. Iya, Puang. Tegani pale, Nak, Beddu? Ai, Puang. Taddampengengnga, Nak. Nasaba lino lellung. Nekia sadarna narekko sala loppoka. Tania iyaro tiwi masennang. Nekia pekkogi carana dua tau samaturu meloi pada sitarimang. Narekko engka kekuranganna masing-masing, nennia loki bertanggung jawab, riakkatenningngi riasengnge gettenna lempu, nennia meloki bertanggung jawab, meloki tuo sipeddi-peddi, nennia salama lino akhirat. Iye, Puang. Iyanaro baranika biasa mangolo, Puang. Nasaba madecenni rampe nyawaku sibawa pakkullekku melo sibawa I Fatima, Puang. Na I Fatima nasanggupi parelloku. Nak Beddu, utarimani madeceng sibawa I Fatima. Iyaro biasa ripauwe pakkulleta, utarimani madeceng, Nak. Iya, Pak. Nak, asal leppaja, Nak. Sekitar 2 minggu ko deccoi mangoloe. Insya Allah. Nasaba paja, Nak, tu, agapi. Engka toni I Fatima. Nennia namaseki Puangnge. Lokkani ri kantoro desae mala sure pengantara. Teppuangngi ambo'ta, Nak. Iye, Puang. Tabe, Puang, melo napa yolo massima, Puang. Yolo napa, Dendi? Assalamualaikum. Neng, aku tutup. Masih mantau napa, Neng, Pak Tasula? Iya, Pak. Jadi, udah, gini. Aku tutungki. Iya. Pattengngeru. Iya. Bismillah aja, Pattengngeru. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi saya nore. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Iya ro, Nak. Assuki saya mita. Tamaki. Ye. Tabe, aga ro diattungkai? Ye, engka moi petta. Iye, engka moi di laleng. Nakia malasai. Oh iye, kasi'na, sianna na malasa? Sare essoni malasana. Kasi'na, tempo magatti paja. Eh, ko de usala, ana Ahmad ero? Kasi masuk. Eh, jadi na Ahmad, taddampeng ka, malasa ka ga. Dewa kali sametta jadi masuka. Iye Puang, iya. Tabe na, aga ro akkatta? Tabe Puang, iyanaro pariasengengnga. Iye na, iyanaro riaseng Fatimah anakku. Taddampengengnga maraja na. Nasaba ri wettutta biasa engka, maeloka waseng pasissekki. Nekia de upudakki makkeda engka pura massu ro ri olota. Nennia ero wettue engka masalah cedde. Jaji Puang. Iye na. Engkana massu ri Fatimah. Minggu depan lolo kantoro e mala sura pangantara. Iye Puang. Taddampengengnga maraja. Iye Puang, de magaga. Tabe pale Puang, loka yolo massima. Mata peri-peri na. Iye Puang, engka tolo melo lokkai. Iye na. Akka tutumuki pale. Iye Puang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tabe Puang, magi na peri-peri lisu? De tu na, kebetulan engka melo nalokkai. Libura toni we pella Puang. Demi. Iye Puang. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, ini nak, bukan apa kah? Wah. Sapuseng. Tabe Sapuseng, sebelum lisuki ri bolae, matteruki dolo Fatimah. Matteru toni siruntu tomatoanna. Oh iya, Sapuseng. Pakai waktu dah. Iya, Bu. Makkeda toi, palettukangngi tomatoatta makkeda 2 minggu mangoloe nalorangngi lao ri kantor desa. Iya, Nak, Bah. Iko de coba. Takko madeceng maneng. Tabe pale, Nak. Makasiko tangan dua di langit, merasa istirahat. Takko. Iya, Bu. Kenapa, Bu? Iya. Nonton apa yang masih, Mas, Sapuseng? Mata apa, Sapuseng? Ini jema-jema aku, Sapuseng. Ini kenapa nih? Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Seddi 2 minggu. Makasih pada pongi, batas. Halo, assalamualaikum. Engka muki di bola, Puang? Waalaikumsalam. Iye, engka muka ri bola. Aga ro perlu, Pak? Ba, makkasettu, Puang. Baja ko deccowi. Sibawani lao ri kantoro desa. Nennia sibawa toni anana e mala sura pengantara. Nasaba narapini 2 minggu, Puang, naseng anana Beddu, Puang. Astagfirullah. Wallupai. Taddampengakka, Pak. Iye, makessing tu. Kira-kira tette siaga baja, Pak? Yakko deccowi, Puang, sekitar tette 10, Puang. Oh, iye. Cocok ni yakko makkitu. Insya Allah. Sekode berapa le, Puang? Iya. Assalamualaikum. Sebentar, Puang. Iya, halo. Makasih, Kak, Pak. Saya berkas dulu ya, Pak. Udah jalan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kita makan. Aga tu dakatte, Puang? Anu, Ndi, kalau kawasa malangi surat pengantara anak-anakku sibawa calon menantuku. Engka mo berkasta ditiwi, Puang? Iya, Puang, engka, Puang. Oh iya, tabe pale di, Puang. Tabe. Aga kata Pak Samba? Bapak Tesula? Elo ka malangi surat pengantara anak, Puang. Oh iya. Ega namo 10 selleng umuruna? Iye, genne, Puang. Oh iya. Kami berkasta, Puang. Puang, iya, tabe surat. Iya, iya. Sudah ki, Puang. Iya. Tabe se berkasta, Pak. Iya, ini. Sorry. Iya, sudah ki. Oh, iya, iya. Tabe pale, Ndi, siapa lele seliweng datu-datu na kaki Indonesia seliweng. Iya, Pak. Kena seliweng masuk. Iya. Sementara uji malaki dulu. Iya. Tudang-tudang ki dolo di, sambil ditajengi selesai pengantarana. Iye, Puang. Wakko tega tu Fatimah, Beddu, menggeloni persiapatta, matanni. Akawingengnge tu tenna tu bunga-bunga di. Ya. Jadi akawingengnge tu Fatimah, Beddu, itu menyatukan dua kebiasaan yang berbeda, dua karakter yang berbeda, dua perasaan yang berbeda. Nah, jadi tentu dari kesemuanya itu banyak masalah yang bisa timbul. Iya, Puang. Ya, jadi harus beradaptasi dengan gaya dan kebiasaan pasangan tadi. Jadi, Fatimah, Beddu, sebelum menikah itu harus tahu masalah-masalah yang biasa timbul di pernikahan. Ya, karena pernikahan itu ibadah terlama dalam hidup kita. Jadi, gunakan kesempatan ini, pernikahan ini sebagai sarana beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, Pak. Intinya, setiap masalah dapat diselesaikan sepanjang kita saling menghormati, saling menghargai. Jadi, saya ada tips di, Fatimah, Beddu. Iya, Puang. Untuk pengantin tua juga, Pak Sambas, Sula. Iya, Puang. Bahwa setiap perkawinan itu harus semata-mata dilandasi keimanan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dijadikan sebagai ibadah terpanjang selama hidup. Ya, mengetahui hak dan kewajiban sebagai suami istri. Ina? Iya, Puang. Jadi tugasnya suami sebagai kepala rumah tangga. Jadi menghindarkan keluarganya dari api neraka. Nah, istri sebagai pendamping suami. Ya, harus taat pada suami. Kemudian bisa mengelola keuangan. Ina? Jangan sampai nakasih ki suamita uang 100.000, cessa bani paccappuri, de' jadi harus pandai mengelola uang, de'. Nah, jadi uang dikelola sesuai dengan kebutuhan dan pemasukan. Ya. Jadi intinya, Nak, perkawinan itu saling menghargai, saling menjaga perasaan. Jadi, karena pasti ada masalah. Jadi, jangan sungkan untuk saling memaafkan, minta maaf, Dina. Ya, mungkin itu sedikit wejangan dari saya, Dina. Ya, mudah-mudahan nantinya bisa jadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Tepuni pengantarata, Puang. Tamani jolo mai. Oh iya, tepuni. Iya. Iya, tamani jolo. Tabe, Pak, tepuni pengantarata. Oh iya, iya. Ayo, Pak, mikir mana? Iya, siaga nganu itu, Pak? Iya, de' tu gaga, Pak. Oh, de' gaga. Iya, terima kasih banyak, Pak. Iya, iya. Terima kasih banyak. Iya, iya, Pak. Terima kasih banyak, Pak. Iya, iya. Iya, iya, Pak. Apa na cari Pak Sambas? Iya, uleng pelo. Tabe, Puang, itu masih bapak. Oh iya, insya Allah. Tabe, tabe, mana nih? Iya. Pak masing-masing ini, nah. Iya, Puang. Tabe, boleh masih mana, Puang? Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.